yerum khata thongbudusu chaningdaba nganu marum khata thongsu chaning makhan makhan chaningakpo ko aduda pulap hekta mix toksaleng asidi mayam nang aibu yerum thongbiro haibado ngasi thongjare yerum khata natre ko nganu marum so khra hapjare angau buse nganu marum ne yerum ga punna thongjarage aduga alu sina yam nungsiba ipa mana ithamdagi rosan kawe mana moigi inkonda tanbanena iji chawana ma hau yengona khra pipirak mana lutin malakani haibasida aina su nungsina ipagi damakta khudol ama tawjakre sini ko pomina ba khaktana machit mokwan nate ko nungsiba ibse miobagi ai mayanje lun sem saba lojare ado hawai track sisu maton thoe ko kesu kaide sisu hakchang hena phai haina daine sumain chaba sina mayam adugi dum hapjare adu khamen sin baje sumaina mayan maya tawbase bu yol namade dum laire bazar dagi aduga sidai sida alu do maku khokdo thamjare aduga yerum se mayat mayat khai loraga taw thokjare ko hana adu ithandana video se nambani na ise phajana mapung phana namba su ngamjare hanbada tespata ga jira ga hana ngobirani aduga tilhaw ha ngobira matongda nakupi se mu ngobirani ai kitang machu laisalak pakanda singa janamga adum happy duni ko aina videos de am namjaning ba mayam da thaga chaning ba aduga aina thongba khra se hanga haijaba khra se mayam da share dong janing ba adugo haita sumaina khut ka lengli namba se mayam nungai ta nungai na khalaga dum yengbi ko aduga awa fudigom chai di wata na badum thamjaiye bazar dai leiraga aduga tangai phadraga leitredana awa fudigom manamje yam ngaujaba haitare adugi dum leiraga thamdoine aduga marumrangse hapiraga sumaina ngaktang ngobirani aduga hawai thak hapchanbire khamisin hapchanbire aduga mung hak ngobirani aduga sumaina machu silai sala matung stage khoina machu kaika moro kaika sida happy hobo yare ko matang sida sida hapasina manam hai sore machu phajaba yam hele loiramdai da thakudu budi yai yabudi mahi hapa kanda adugo siri timing sida hapasina machu je am phajaba hele ko kona hapadu nu machu du tai bani mayam su dum khangbi ramani da aina yam kana haidraga su do angang sing da sum haijabani ko chai yang thong matam jare besing da adugo sumaina ngak ngobi matung stage da hawai track saina frozen gi khandokhrage lem hobu sing do adu neba ado yerum se mu happy rani yerum je sumani yatlaga tawbi basina hena hawi ko mayam ju adum han yatta ba sumayam yawe mina thagat narakpada ado sumani yatlaga tawbiyo sine hena hawbane aduga thumje sai gi imungi chana basang da hapiro muro de pakhara manam nungsibagi damakta hapjare sina garam masala se manam se dum nungsibani ni isang khuding da dum chanai ko mase agi manam se met masala hoina amu akhanna insang tongali dana garam masala di dum amaga dum doni yabane alu se ina tangkhai amadi naikhai jara ka hapjai ko khara toy halle khabaina dum tawraga namga gi yabane khangi nakana mada aduga khara mana toy handabi da sumai yawbasina sabda insang tengko daga yawbudo fajaina sumai dum hapjare mi gi khutong haiduni da mayam ai sina hekta loina hawrani haiba leite ko aina hawi na pangai haiba da mina sawbazu yarum yae ko hawbudi hawi ko ada phadigong wase ngo ithana namulbani na video na minian tawraga thak lora kanda video do yarum dreba da yamu penda dana amu kharamo chaijara kini yong ko mayam yam nungai jada budo dudugi amu kharamo chai sinjara ini yong to loire ji insang se aigi nganu marum ga yerum ga thongbo loijare mayam chamina rasila o mayam puna chamina se yerum khata thongbu du su chaning daba nganu marum khata thongsu chaning makhan chaning ngakpo ko adu da pulap hekta mix toksaleng asidi nahan ge di tongan thongjabane aduga aigi video sing sibu nungsibiduna mayamna share tawbiba follow tawbirakpa aibu nungsibiba singna share tawbirakpa subscribe dagi comment nungsiba like nambirakpa mayam ponmapu aina hana thagachari ngasi gi diswaita loisinjarage mayam ponamak tekta kaidaba nungai aifaba puna chawkhatminaba oiminarase mathangi video mada muk thengnarase mayam aibungai piramo bye bye